Ti è piaciuta quella mezza palla alla Uà, fine? e che mezza Vagliù, arroiata, era 'ncoppa a de palle. Ma quale coppa de palle? Avevi detto che era secca. Ma come secca? Era 'ncoppa a de palle, vagliù, No, eppure... Ma noi abbiamo fatto sempre secca. Ma come secca? Era 'ncoppa a de palle, vagliù. Abbonia, tu non sai perdere. Hai capito? T'abbara a perdere, non sei buono. Bari... Ma come? Non hai sentito tu che era 'ncoppa a de palle? Tu ma bari da giocare una cosa, il carto, il bowling, lo che hai superato, ma non lo so. Cioè, il pigiardino non è cosa tua, hai capito? Si scarsa, si una polla, persa e basta. È vero, tieni ragione, ti ha fatto una mezza palla così ti impari. E mo va vattene a pagare consumazioni vagliù, no? Non mi fai il bordello in tu bar. Ma non la voglio proprio, me ne vaga. Ma come te ne vai? Vieni qua tu. Mannaggia chi t'ha morto. Ogni volta che perdi, no, no, aspetta, ogni volta che perdi non ci puoi pagare a birra. E pure se una polla si scarsa, non sai Ma cosa. mannaggia. Un biliardino non è arte tua. Te ne ragione, amico mio, hai capito? Stanno battendo. E Ma ma mo- poi c'ha la birra. Ma mo te non faccio. Mannaggia.